ሰላም ሰላም የውድ ያክፈን ቲዩብ ተከታታዮች እንደምን ቆያችሁ? ተካልኝ ነኝ። ዛሬ አካውንቲንግ ሜተድ ፎር ቢዝነስ ኮምቢኔሽን ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ከመጀመራችን በፊት ግን ቻናሉን ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ እና ቤተሰብ እንድትሆኑ ጠይቃለሁ። ቤተሰብ ሆናችሁ ላይክ፣ ኮሜንት፣ ሼር ማድረጋችሁን አትርሱ። ዛሬ ቢዝነስ ኮምቢኔሽን በሚኖረን ቆይታ እና ይሆናል ማለት ነው። በቀጥታ ስንጀምር አካውንቲንግ ፎር ቢዝነስ ኮምቢኔሽን አንድ IFRS 3 ላይ ያለ ኮንሰፕት ነው። ምንድነው የአካውንቲንግ ሜተድ ፎር ቢዝነስ ኮምቢኔሽን? ኢፍ ቢዝነስ ኮምቢኔሽን ወይ መርጀር ወይ አኩዚሽን የሚኖር ከሆነ ምን አይነት ሜተድ ተከትለን ነው ቢዝነስ ኮምቢኔሽኑን ማከናወን የምንችለው ነው። ቢዝነስ ኮምቢኔሽን አንድ ሜተድ ነው IFRS የተጠቀመን፣ እሱም አኩዚሽን ሜተድ የሚል ነው። አኩዚሽን ሜተድ will be used for IFRS 3 whenever merger or acquisition is takes place። እነዚህ ነገሮች ሲፈጸሙ አኩዚሽን ወይ መርጀር በሚኖርበት ጊዜ አኩዚሽን ሜተድ ተጠቅመን ቢዝነስ ኮምቢኔሽን መመዝገብ እንችላለን። ቢዝነስ ኮምቢኔሽን ምንድነው? ትራንዛክሽን between two entities, two parties ብለናል አይደል? ሁለት በአኳየረር እና በአኳየር መካከል የሚኖር ትራንዛክሽን በሚኖርበት ጊዜ አኩዚሽን ሜተድ ተጠቅመን ያንን ቢዝነስ ኮምቢኔሽን ፋሲሊቴት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ይሄን ቢዝነስ ኮምቢኔሽን በምንጠቀምበት ጊዜ አራት ስቴፖች አሉት። እነዚህ አራት ስቴፖች ተከትለን ያንን ኮምቢኔሽን ወይ መርጀር ወይ አኩዚሽን የምንለውን ማከናወን እንችላለን ማለት ነው። በዚህ ውስጥ ምንድነው ሌላው የምናየው በቢዝነስ ኮምቢኔሽን ጊዜ አንድ ሊፈጠር የሚችለው ምንድነው? ጉድዊል ነው። ጉድዊል ወይም gain from bargain purchase ይኖራል። እሱንም በኤግዛምፕል እናያለን ማለት ነው። አኩዚሽን አራት ስቴፖችን ተከትለን አኩዚሽን ሜተድ ላይ አራት ስቴፖች አሉ። እነዛን ስቴፖች ተከትለን ቢዝነስ ኮምቢኔሽን ማየት እንችላለን። የመጀመሪያው step 1 we have to identify the acquirer. Identifying the buyer is very important step. Who is the acquirer is relevant in case of business combination. ማን ነው በዚህ ኮምቢኔሽን ጊዜ በግዢ ሂደት ውስጥ ገዢ ሆኖ የተገኘው ማን ነው የሚለው መለየት መቻል አለበት። identifying very straightforward ይሄ ቀላልና በቀላሉ የኛው ካምፓኒ የኛውን ገዛ ብለን መለየት እንችላለን። the one who transfer consideration or what we call it asset to the acquiree is considered as the buyer ወይም acquirer ብለን እንወስዳለን። second one is determining the acquisition date። በሁለተኛ ምንድነው? acquisition date determine ማድረግ አለብን። the importance of identifying this acquisition date is relevant in case of business combination። በዚህ ጊዜ እኛውን ለምንድነው acquisition date ያስፈልገው? ኮንትሮሊንግ ፓወር ካገኘበት ጊዜ ጀምሮ ሙሉ በሙሉ ኦፕሬቲንግ አክቲቪቲውን ስለሚቆጣጠር ከዛ ጊዜ ጀምሮ የሚኖረው የድርጅቱ ትርፍ ወይም ደግሞ ኪሳራ በሚኖርበት ጊዜ ለመጋራት እንዲያመቸው አኩዚሽን ዴት በጣም አስፈላጊ ነው ማለት ነው። any benefit from the date of acquisition onward will be allocated to the acquirer። ስለዚህ ለገዢው ትራንስፈር ስለሚደረግ የግድ አኩዚሽን ዴት አስፈላጊ ሊሆን ይችላል ማለት። በሶስተኛ ደረጃ የምናየው recognizing and measuring the identifiable assets acquired liability assumed and any non-controlling interest NCI ካለ ስለዚህ የሚሸጠው ካምፓኒ ቶታል አሴት ሊያቢሊቲ ወይም ካፒታል ይኖራል። እሱን በሙሉ በፌር ቫልዩ እንለካለን። ዘን በተለይ non controlling interest ወይም ከዚህ በፊት minority interest non controlling interest ወይም minority interest የሚባል በ100% ግዢ ካልተፈጸመ ወይም acquirer 100% own የማያደርገው ከሆነ ከ100% በታች ከሆነ non controlling interest ይመጣል። ይሄንን አይደንቲፋይ እናደርጋለን። ዘን መጨረሻ ላይ ምን ሊኖር ይችላል? ጉድዊል ወይም gain from bargain purchase ሊኖር ይችላል። let's see one by one እዚህን እንመልከታቸው። የመጀመሪያው ምንድነው? identifying the acquirer። in a business combination one of the combining entity shall be identified as acquirer. Acquirer is in case a combining entity existing or new entity that is transfer cash or other assets or incur the liabilities considered as buyer. Acquirer ብለን እንወስደዋለን። ክፍያ ፈጽሞ ካሽ ሊሆን ይችላል፣ ሌሎች አሴት ሊሆን ይችላል፣ ወይ ማንኛውም ትራንስፈር አድርጎ የአኳየሪውን ንብረት የራሱ ለማድረግ
ገንዘብ ሊሆን ይችላል፣ ሌላ ንብረት ሊሆን ይችላል፣ ወይም የአኳይረር ወይም እየሸጠ ያለውን ካምፓኒ እዳ አሲዩም ለማድረግ የሚገባ ካለ ያ አኳይረር ብለን እንወስደዋለን ማለት ነው። ባየሩን እንደ አኳይረር ብለን እንወስደዋለን። ይህንን ከለየም በኋላ ዘንድ አኩዚሽን ዴት ነው። እዚህ ጋር ስፔሲፊካሊ አኩዚሽን ዴት መቼ ሊሆን ይችላል? ሞስት ኦፍ ዘ ታይም acquisition takes place end of closing day line closing date line ነው acquisition date most of the time closing date ነው የሚሆነው end of the year ነው balance sheet date ብለን እንወስደዋለን so ግን maybe this acquisition date ከclosing date በፊትም ሊሆን ይችላል በኋላም ሊሆን ይችላል it depends on the agreements of this business combination so በሁለቱ በአኳየር እና በአኳየር መካከል የሚኖረው የስምምነት ሰነድ ላይ የሚቀመጥ ይሆናል ማለት ነው so በእርግጥ there may be complexity in case of acquisition date if it is prior to closing date ከዛ በፊት የሚሆን ከሆነ consolidated financial statement ሲዘጋጅ ለምሳሌ ስራ ጀምሮ እየሸጠ ያለው ድርጅት ስራ ጀምሮ ሶስተኛ ወር ላይ ያለ ወደ ኮምቢኔሽን ቢመጣ remaining 9 months እየገዛ ያለ ድርጅት ከመጣ በኋላ ያሉ ስራዎች ናቸው so ቀድሞ የነበሩ 3 ወራቶች ብቻውን ሲሰራ ስለነበረ at the end of the year ትርፍና ኪሳራ በሚኖርበት ጊዜ እነዚህ ዴቶች ማተር ያደርጋሉ ስለዚህ most of the time so በአብዛኛው ጊዜ closing date ላይ ነው end of the year ወይም balance sheet date ላይ የአኩዚሽን ዴት ሊኖር ይችላል ማለት ነው ሜቢ ግን ከዚህ closing date ቀድሞ ወይም ከዛ በኋላ ሊኖርም ይችላል anyway closing date ወይም acquisition date የምንለው controlling power ወይም acquirer controlling power ያገኘበት ቀን ነው acquisition date ብለን የምንወስደው ማለት ነው the other issue step 3 ላይ ምንድነው we have to recognize and measure all identifiable assets acquired the liability assumed and non-controlling interest if available in the acquired so በዚህ ጊዜ you see እየሸጠ ያለ ድርጅት አሴት ይኖረዋል ሊያቢሊቲ ይኖረዋል እነዚህም በሙሉ identifiable means physically visible የሆነውን ለይተን ነው የምናወጣው plant asset ይኖረዋል like building land equipment እየሸጠ ስለሆነ every asset of the company should be measured at the date of business combination so acquisition date line asset building ሊኖር ይችላል land ሊኖር ይችላል furniture ሊኖር ይችላል all assets fixed ሊኖር ይችላል current asset should be identified and measured at fair value and also there may be liability belongs to the acquirer እየሸጠ ያለው ድርጅት ለሌሎች ካምፓኒዎች የሚከፍለው ዕዳ ሊኖር ይችላል ያንን ዕዳ acquirer ወይም ባየሩ ከገባ በኋላ assume ነው የሚያደርገው ከገባ በኋላ የሚከፍለው ይሆናል ማለት ነው so አሁን non-controlling interest in this case non-controlling interest let me show you a company B የሚባል ካምፓኒ ቢገዛ A acquirer ነው ብለን ስንወስድ B ደግሞ acquirer so the buyer አለ seller አለ እዚህ ውስጥ 100% ከሆነ እየገዛ ያለው remember A company 100% የሚገዛ ከሆነ non-controlling interest የሚባል አይኖርም ማለት ነው non-controlling interest ሌሎች ኢንቨስተሮች individuals controlling power የሌላቸው 10% 5% 20% ያላቸው ሊኖሩ ይችላሉ 100% ከገዛ እንዲህ አይነት ድርሻ ያላቸው አይኖሩም ማለት ነው if A company B company acquire በማያደርግበት ጊዜ ከ100% በታች for example 70% ቢገዛ የቀረው 30% you see belongs to minority interest ወይም non-controlling interest ብለን እንወስዳለን so the value of non-controlling interest should be calculated at the date of business combination or what you call at the date of acquisition so ግዢ በሚፈጸምበት ጊዜ የnon-controlling interest calculate አድርገን ማውጣት አለብን ማለት ነው since 70% is acquired by what the acquirer so majority ነው ምን ብለናል ባለፈው ይሄ ነገር የሚፈጠረው 50% በላይ ድርሻ የሚያገኝ ከሆነ ነው controlling power የሚኖረው ስለዚህ 7% የካምፓኒ ቢገዛ ቢ ላይ controlling power ይኖረዋል በሁለቱ መካከል
relationship minority interest አለ በመሃል ትናንሽ ማይኖር 30% ብዙ ሰዎች ሊሆኑ ይችላሉ ግማሽ 2% ግማሽ 1% ግማሽ 5 10% የሚኖራቸው ይኖራሉ they have investment share on this company big company like share አላቸው but they don't have controlling power to monitor to control the operating financial activity of big company ይህ ሁሉ የሚሆነው በኤ ካምፓኒ ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ይህንን ሪኮግናይዝ እናደርጋለን then the other issue we have to assume also we have to calculate or we have to determine the amount of cash the amount of money the amount of asset paid by a company that is considered as consideration consideration you see consideration so IFRS require the consideration given in a business combination to be measured at fair value consideration means price paid by a company a company is acquirer if a company is acquirer the consideration in this case is the price paid by a company to the acquirer or B company so the price may be direct cash maybe equity maybe liability in the form of liability or any other asset form so we have to determine any payment paid by a company based on fair value then this can be calculated as look the sum of acquisition date fair value of asset transferred by acquirer liability incurred by the acquirer to the former owner of the acquirer and then the equity interest issued by the acquirer and combinations of this all so sometimes the cash ከፍለን ሊሆን ይችላል liability ሊሆን ይችላል share stock issue አድርገን ሊሆን ይችላል ሌላ ካምፓኒ ላይ በገዢ ሆነን ልንገባ የምንችለው so እነዚህ ነገሮች ካሉ እነዚህ ፔመንቶች አንድ ላይ ደምረን consideration ወይም price paid ብለን እናስቀምጣለን ማለት ነው price paid ብለን እናስቀምጣለን once we determine this one the next step is we have to recognize and measure goodwill so goodwill or gain from bargain purchase when this will happen if the price paid the consideration you see if the price paid is greater than the fair value of the net assets of B company or acquirer for example A እና B ብዬ ስላልኳችሁ A company acquirer ወይም buyer ቢሆን B company acquirer ቢሆን A company ለB ክፍያ ከፍሎ ወይም ግዢ ሲፈጽም ክፍያ ከፍሎ በሚገዛበት ጊዜ የB company ጠቅላላ የተጣራ ሀብት ወይም net asset ተመዝኖ ዋጋው በፌር ቫልዩ ማርኬት ቫልዩ ተለክቶ A company ከሚከፍለው ክፍያ you see የB company ሀብት የተጣራ ሀብት ከA company ክፍያ ሊያንስ ይችላል ሊበልጥ ይችላል so ክፍያው የሚበልጥ ከሆነ A company ለB company ከተገመተው ግምት በላይ የሚከፍል ከሆነ goodwill እንለዋለን ከዛ ካነሰ ግን gain from the gain purchase ብለን እንላለን so ምንድነው goodwill is intangible assets goodwill intangible asset ነው so IFRS 3 goodwillን amortize እንዳናደርግ ይነግረናል so goodwill should not be amortized if goodwill is recorded during business combination should be included into asset section intangible asset section ውስጥ እናስገባዋለን goodwill ግን እንደ ሌሎች intangible assets amortize አናደርግም rather we have to what we call impair the impairment should be for goodwill impairment is important so impairment decline in the value of the asset ነው የሚያሳየን impairment ካለ goodwill ቴስት እናደርጋለን most of the time annually IFRS suggest የሚያደርገን ለgoodwill annual impairment test እንዲኖር ያስፈልጋል so goodwill ምንድነው brand ሊሆን ይችላል brand name ሊሆን ይችላል good quality product ሊኖረን ይችላል ሎኬሽናችን ጥሩ ሊሆን ይችላል ያለን image customer loyalty ሊሆን ይችላል ለነዚህ በሙሉ ነው ክፍያ የምንከፍለው so goodwill is intangible asset cannot be visible ሊታይ የማይችል ሊጨበጥ የማይችል ስለሆነ A company እየሸጠ ያለ ድርጅት ጥሩ ስም ካለው ጥራት ያለው ምርት የሚያመርት ከሆነ ስሙ ብራንድ የሚሆን ከሆነ እውቅና ያለው ከሆነ ለዚህ ሊከፍለው ይችላል ለዚህ goodwill ምንድነው asset ነው intangible asset section ውስጥ እናስገባለን እንደ ሌሎች intangible assets amortize አናደርግም so impairment test እናደርግለታለን impair ሊያደርግ ይችላል goodwill ይዘን ልንቀጥል እንችላለን ላንቀጥል ስለምንችል
ኮንዲሽኖች አሉ ኤንቫይሮንመንት ላይ እናያለን። ሶ እነዛን ኮንዲሽኖች ሳቲስፋይ የሚያደርግ ከሆነ ኤንቫይሮንመንት ቴስት እናደርጋለን። ግን ቴስት የምናደርገው በአመት ይሆናል ማለት ነው። በየአመት ቴስት እያደረግን ግን ኢንዲኬተርስ ካሉ አት ኤኒ ታይም ኢንዲኬተር ካለ at any time goodwill environment of goodwill will be tested. Any resulting goodwill or gain from bargain purchase should be recorded. ስለዚህ ካለ የሚሆነው ቅድም በነገርኳችሁ ነው። so goodwill መች ይኖራል? ለምሳሌ when the price paid exceeds the fair value of assigned to net asset. when the price paid net asset ምንድነው? you know net asset. so before looking example እስኪ እንመልከት ይሄንን። so the net assets of the company should be determined first. net asset ማግኘት አለበት። so the net asset of the company can be determined by deducting total liability from total asset. you see total liability. So we have here total asset. So total asset minus total liability gives us net asset. So net asset, of course, this net asset is exactly similar with equity. Capital. ብለን የምንወስነው ከኢኩዊቲ ጋር እኩል ነው። ስለዚህ ለምን ከፍለው ለተጣራ ሀብት እንጂ ለአጠቃላይ ሀብቱ አንከፍልም። ለተጣራ ሀብቱ ዋጋ ይወጣለታል ፌር ቫልዩ ይወጣል። ስለዚህ ፌር ቫልዩ ማርኬት ቫልዩ ሪፈርስ እየተደረገ እያንዳንዱ አሴት ይገመታል። ለዛ አሴት እንከፍላለን ባይ ዲዳክቲንግ ሊያቢሊቲ። ምክንያቱም ድርጅቱ የሚከፍለው ዕዳ ካለ ከገዝቶ የሚገባ ካምፓኒ ከገባ በኋላ ያንን ዕዳ ለመክፈል ተስማምቶ ነው የሚገባው። ስለዚህ ለሊያቢሊቲ ዲዳክት ሊያቢሊቲ ክፍያ ስለማንከፍለት ዲዳክት እናደርጋለን ነው። ስለዚህ የምንከፍለው ክፍያ when the price paid exceeds the fair value assigned to the net asset, the excess is treated as goodwill. So if the price paid greater than net asset of the company, so this will lead us to recognitions of goodwill. Sometimes the price paid may be price paid may be less than the net assets of the company. In this case, gain from bargain purchase will be recorded. Gain from bargain purchase will be recorded. You see, gain from bargain purchase. In rare case, ይህ አይነት አጋጣሚ አይኖርም። ነገር ግን ካለው አጠቃላይ ሀብት አሳንሶ የመሸጥ ሁኔታዎች ላይ ላይከሰቱ ይችላሉ። ካለ ግን ካምፓኒው gain from bargain purchase. So gain from bargain purchase happen ካደረገ we have to report into income statement ውስጥ ሪፖርት እናደርጋለን ማለት ነው። other comprehensive income. goodwill happen ካደረገ if goodwill is occurred during business combination we have to report into balance sheet intangible asset section ውስጥ balance sheet report እናደርጋለን። gain from bargain purchase ከሆነ ግን income statement section ውስጥ እናስገባለን ማለት ነው። so goodwill now calculated by the following formula. Goodwill is equals to consideration transferred. Remember, goodwill consideration transferred. Consideration transfer means price paid by the acquirer, cash ሊሆን ይችላል፣ equity ሊሆን ይችላል, that means share ማለት ነው፣ stock ሊሆን ይችላል, plus the amount of non-controlling interest if this is not wholly owned. If it is not wholly owned, combination 100% የማይሆን ከሆነ we have to add the amount of non-controlling interest. ከ100% በታች ግዢ ከተፈጸመ የማይኖሪቲ ኢንትረስት ወይም non-controlling interest የነሱን አማውንት እናወጣለን። then the fair value of previous equity interest. If this one will be added in case ከዚህ በፊት የአኳይረር ወይም ገዢ ሆኖ የመጣው ድርጅት እየሸጠ ካለው ድርጅት ጋር የቢዝነስ ሪሌሽንሺፕ ካለው ቢዝነስ ሪሌሽንሺፕ ፓርሻል ሪሌሽንሺፕ ፓርሻል ማለት ከዚህ በፊት ለምሳሌ ፉል ኮንትሮል የለውም፣ ነገር ግን ድርሻ ነበረው፣ ድርጅቱ ድርሻ ነበረው፣ ፉል ኮንትሮል ፓወር የለውም። አሁን ግን ፉል ኮንትሮሊንግ ፓወር ለማግኘት እየገዛ ቢዝነስ ኮምቢኔሽን መልክ ከመጣ ከዚህ በፊት የነበረውን ድርሻ ዲተርሚን እናደርግለታለን ማለት ዲተርሚን እናደርግለታለን። ይሄንን fair value of previous equity interest then minus
net asset recognized. Net asset. You see, net asset is total asset minus total liability of what? The acquiring. The acquiring. እየሸጠ ያለው ድርጅት net assetቱን ካልኩሌት አድርገን ካወጣን በኋላ ነው። ስለዚህ ይሄ ሁሉ በምንድን ነው የሚለካው? በፌር ቫልዩ ነው። ስለዚህ ኮምፔር እናደርጋለን። አጠቃላይ ኮንሲደሬሽን አለ፣ ናን ኮንትሮሊንግ ኢንትረስት አለ፣ ፌር ቫልዩ ኦፍ ፕሪቪየስ ኢኩዊቲ ኢንትረስት አለ። እነዚህ ድምር ከኔት አሴት ጋር ተነጻጽሮ ከበለጠ ጉድዊል ነው፣ ካነሰ ጌን ፍሮም በርጌን ፐርቼዝ ይመጣል። ፎር ቱዴይ ዛሬ ማሳያችሁ እነዚህን ናን ኮንትሮሊንግ ኢንትረስትን ፌር ቫልዩ ኦፍ ፕሪቪየስ ኢኩዊቲ ኢንትረስት የሌለው ነው። እንደዚህ ማይኖር ከሆነ ቀጥታ ጉድዊል ምን ይሆናል? ኮንሲደሬሽን ትራንስፈርድ ማይነስ ኔት አሴት ይሆናል ማለት ነው። ምንም አይነት የቢዝነስ ሪሌሽንሺፕ ከሌለውና ኤ እና ቢ ካምፓኒ ከሆኑ ገዢና ሻጭ ሆነው የተገናኙት ኤ ካምፓኒ ቢ ካምፓኒ ጋር ቀደም ብሎ ምንም አይነት የቢዝነስ ሪሌሽንሺፕ ከሌለው ወይም ድርሻ ከሌለው ፌር ቫልዩ ኦፍ ፕሪቪየስ ኢኩዊቲ ኢንትረስት አይኖረውም ማለት ነው፣ ዜሮ ነው። ፕላስ ኤ ካምፓኒ ቢን 100% ኦውን የሚያደርግ ከሆነ ነን ኮንትሮሊንግ ኢንትረስት የሚባልም አይኖርም፣ ዜሮ ይሆናል ማለት ነው። ዛሬ ያንን እናያለን በኤግዛምፕል። ናው look, company A, in an example, company A acquire all of, remember, company A acquire all of the equity of company B in a business combination. Company A pay $100 million in cash to acquire all outstanding equity of company B. Outstanding equity. Outstanding equity means share which is already on the hands of shareholders. Company A agreed to pay $6 million in cash if the acquiring first year post-combination revenues are more than $200 million. The fair value of the contingent consideration arrangement at acquisition date is $2 million. Additionally, the fair value of tangible asset and assumed liability on acquisition date is $70 million and $35 million respectively. The fair value of identifiable intangible asset is $25 million. Company A obtained control of Company B on closing date. ምንድነው ያለን? Company A B የሚባል ካምፓኒን ሙሉ በሙሉ all of outstanding equity ነው። 100% acquire ያደረገ ነው። $100 million በካሽ እየከፈለ ነው። እንደገና ምን ተስማማ እዚህ ጋር? ካምፓኒ ኤ ከገዛ በኋላ ቢዝነስ ኮምቢኔሽኑ ከተፈጸመ በኋላ በሚቀጥሉት ጊዜያት ወይም በሚቀጥለው የመጀመሪያው ዓመት ላይ ድርጅቱ $200 ሚሊዮን ገቢ የሚያገኝ ከሆነ 6 ሚሊዮን ካሽ እሰጣለሁ ብሎ ፕሮሚስ ገባ። ይሄ ምን ይሆናል? ኮንቲንጀንት ሊያቢሊቲ ነው። ኮንቲንጀንት ሊያቢሊቲ ብለን እንወስዳለን። ኮንቲንጀንት ሊያቢሊቲ ይሄ ኮንዲሽናል ነው ማለት ኮንቲንጀንት ሊያቢሊቲ ብለን ኮንዲሽናል ነው። ድርጅቱ ገዝቶ ከገባ በኋላ ኮምባይን ካደረገ በኋላ የመጀመሪያው ዓመት 200 ሚሊዮን ገቢ የሚያገኝ ከሆነ ቀድሞ ለነበሩ ባለቤቶች 6 ሚሊዮን ብር ሰጣቸዋለሁ። 2 ሚሊዮኑ መሳካት የማይችል ከሆነ አያገኙም ማለት ነው። ይሄ ሊያቢሊቲ ነው ያለበት። ነገር ግን ምንድነው? ኮንቲንጀንት ኮንሲደሬሽን ኮንቲንጀንት ሊያቢሊቲ ብለን እንወስዳለን። ኮንቲንጀንት ሊያቢሊቲ ይሄ ኮንቲንጀንት ሊያቢሊቲ እንደ ኮንሲደሬሽን እንደ ክፍያ ያቀረበላቸው ስለሆነ በምንድነው? በፌር ቫልዩ መመዝገብ አለበት። So 6 million is future value, right? 6 million is future value ነው። So future value ከአንድ ዓመት በኋላ 6 ሚሊዮን እከፍላለሁ ስለሚል ይሄን 6 ሚሊዮን ቀጥታ መመዝገብ አንችልም። እየከፈለው ነው ብለን መመዝገብ አንችልም። rather ምንድነው የምናደርገው? We have to use discount rate እንጠቀማለን። እዚህ ጋር ቀጥታ ስለነገርን ነው እንጂ present value form ነው። future value ወደ present value ቀይረን እናስቀምጣለን። ነገር ግን ምን አለ? The fair value of contingent consideration 2 ሚሊዮን ነው አለ። So that means the future value 6 ሚሊዮን ዲስካውንት ተደርጎ በፕሬዘንት ቫልዩ ፎርም ሲመጣ ነው 2 ሚሊዮን ነው አለ። So we have to take into account consideration እንደ ፔመንት እንቆጥራታለን። ምክንያቱም ቅድም ምን ብለናል? ካሽ ሊሆን ይችላል፣ በሊያቢሊቲ ፎርም ሊሆን ይችላል፣ በኢኩዊቲ ስቶክ ሼር ሊሆን ይችላል። እነዚህ በሙሉ በፌር ቫልዩ ተለክተው ተደምረው ኮንሲደሬሽን ወይም ፕራይስ ፔይድ ብለን እናስቀምጣለን። So the fair value of tangible asset and also assumed liability on acquisition date ስንት አለ? 70 ሚሊዮን እና 30 ሚሊዮን respectively እሺ በተከታታይ ያስቀመጠው ነው። the fair value of tangible asset assumed liability on acquisition date አለ። የቢ ካምፓኒ
ተጨባጭ የሆኑ ታንጀብል አሴቶች አሉት። ቢልዲንግ ሊሆን ይችላል፣ ላንድ ሊሆን ይችላል፣ ማሽነሪ ሊሆን ይችላል፣ ፈርኒቸር ሊሆን ይችላል። ሁሉም ፕላንት አሴቶች አንድ ላይ ተደምረው 70 ሚሊዮን ናቸው አለ። ታንጀብል አሴት እዳው ስንት ነው አለ? 35 ሚሊዮን ብር እዳ አለበት አለ። ኢንታንጀብል አሴት ስንት አለው አለ? 25 ሚሊዮን ኤክሰፕት ጉድዊል። ኢንታንጀብል አሴት ኤክሰፕት ጉድዊል። ሶ ኢንታንጀብል አሴት ትሬድማርክ ሊሆን ይችላል፣ ኮፒራይት ሊሆን ይችላል፣ ፓተንት ሊሆን ይችላል። እነዚህ ነገሮች አንድ ላይ 25 ሚሊዮን አለ። ዘን ክሎዚንግ ዴት ላይ ነው ቢዝነስ ኮምቢኔሽን ተፈጸመው ነው የሚለን። ኦኬ ቤዝድ ኦን ዘ አባቭ ኢንፎርሜሽን ካልኩሌት either goodwill or what gain from bargain purchase on acquisition date. On acquisition date calculate other goodwill. So what we have to do in this case ምንድነው የምናደርገው? given እንወስዳለን። So we have a company ምንድነው ያደረገው? a company you see acquire b company 100% of what? b company all of the outstanding shares ስለሚል 100% የb company ሼር ገዝቶ እየገባ ነው። so a company ፕሮሚስ ያደረገው ምንድነው? a company ኮንሲደሬሽኑን እንመልከት። ምንድነው እንደ ክፍያ ያቀረበው? consideration, total consideration, you see, considerations, that means cash of $100 million plus contingent liability. Contingent liability of 2 million. 2 million. Of course 6 million ነው ብያቸዋለሁ። ፊቸር ቫልዩ ነው። ከአንድ ዓመት ፕሮሚስ ነው። የኮንቲንጀንት ሊያቢሊቲ የሚያተርፍ ከሆነ ያኔ 6 ሚሊዮን ብር ያገኛሉ። ወደ ዛሬ ስንቀይረው ግን ይሄ ብር 2 ሚሊዮን ነው ብሏል። so total consideration payment is 102 million. Okay, 102 million is price paid or consideration given ብለን እንወስዳለን። consideration given. ይህንን ከለየን በኋላ ኔክስት ምን እናደርጋለን? we have to determine b company net assets of b company. You see, net assets of b company. Net assets of b company. So net asset ምንድነው የምናደርገው? we have to determine total asset. Yeah, first we have to determine total asset. So this total assets of b company is equals to total or tangible. You see, tangible asset plus intangible asset. Tangible asset plus so total asset, tangible asset plus intangible asset. You see, intangible asset. So total asset ቅድም ስንት ነው ያለው? 70 ሚሊዮን አለ ብሏል። ኦኬ plus intangible asset 25 million dollar. You see, 25 million dollar. Totally ስንት ይሰጠናል? 95 million ይሰጠናል። 95 million is the total asset of the company. Now the total liability, current liability plus non-current liability ስንት ነው የሰጠን? 35 million. You see, 35 million. So in this case net asset ምንድን ነው ያለው? net asset is equals to total asset minus total liability. So total asset
total asset is 95 million minus total liability is 35 million. Totally, how much? 60 million. And this one is net asset. 60 ሚሊዮን ኔት አሴት አለው ማለት ነው። ሶ ለዚህ 60 ሚሊዮን ነው ክፍያ የሚፈጸመው። እዚህ ሊያቢሊቲ ቶታል አሴት ሊያቢሊቲ ቀነስን የዚህ የቢ ካምፓኒ አጠቃላይ የተጣራ ሀብት 60 ሚሊዮን ነው። ለዚህ 60 ሚሊዮን ብር ስንት ነው ክፍያ የቀረበው? 102 ሚሊዮን ብር። ለምን ከ60 ሚሊዮን ብር በላይ ከፈለ? that's the point። ይሄ ነው ኮንሲደሬሽን። አሁን የሚከፍለው ክፍያ ከማን ጋር ነው የምናነጻጽረው? የቢ ካምፓኒ ኔት አሴት ቫልዩ ጋር እናነጻጽራለን። ኤኒ ዲፍረንስ ቢትዊን በሁለቱ መካከል የሚኖረው ወይ ጉድዊል ነው ወይም gain from bargain purchase ነው። gain from bargain purchase ነው። so in this case goodwill, so in this case goodwill is equals to consideration paid, you see, consideration paid minus net assets of B company. So the consideration is 102 million and net asset in this case $60 million. So the difference between the two is 42 million. And this is going to be recorded as goodwill. As a goodwill allen, consideration for price given minus net asset. So consideration simple. Consideration given 102 million. Net assets of B company 60 million. So the difference 40 million. ለምንድን ነው እየከፈለ ያለው? ድርጅቱ ብራንድ ኔም አለው ማለት ነው። ሎያል ከስተመር አለው ማለት ነው። ኳሊቲ ፕሮዳክት ፕሮዲዩስ ያደርግ ነበር ማለት ነው። you see sometimes intangible asset ሊኖር ይችላል። so ኤክስፐርቶች ሊኖሩት ይችላል ያ ካምፓኒ። ኤክስፐርቶች ካሉ እነዛን ኤክስፐርቶች ለመጠቀም ሲል ካለው ንብረት በላይ አድርጎ ከፍሎ ይወስዳል እነዛን ለመጠቀም ሲል። ከዚህ በላይ ያለው ምን ይሆናል? 42 ሚሊዮን ብር ኤክሰስ አለው። ይሄ ኤክሰስ ምን ብለን መዘግባለን? goodwill arise from business combination and should be recorded as intangible asset. ለዛሬ ይዤላችሁ የመጣሁት ይሄንን ይመስላል። ስለተከታተላችሁ በጣም አመሰግናለሁ። ቪዲዮውን ስለምታዩትም በጣም አመሰግናለሁ። ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር፣ ኮሜንት ማድረጋችሁን አትርሱ። ይሄንን ባደረጋችሁ ቁጥር ለሌሎች ሰዎች ተደራሽ ይሆናል። እኔም ሌሎች ቪዲዮዎችን ይዤ እንድመጣ ያበረታታኛል። ሌላ ቪዲዮ